און כאטש דער ייווא האט אפיציעל נישט זיך נישט פאראינטערעסירט אין דעם ענין, האט זיך געשאפן א קאמיטעט דארטן ביים ייווא. סטוטשקאוו האט צוגעצויגן צום פראיעקט די צוויי רעדאקטארן יודל מארק און יודא יפה, ווי אויך אסאך אנדערע קענערס, אידיש קענערס און קולטור טוערס, און צוזאמען האבן זיי אנגעהויבן זאמלען זאמלען געלט קודם כל, און אויך זאמלען מאטעריאל און ווערטער. סטוטשקאוו האט צוגעשטעלט זיין גאנצע אוצר קארטאטעק, אזוי ווי ער שרייבט 150 טויזנט ווערטער. אזוי ווי א פארגלייך, אויב איר האט הארקאווי'ס ווערטערבוך אינדערהיים, דאס איז דער גרעסטער און דער בעסטער ענגלישער ווערטערבוך וואס מיר האבן, דאס נעמט אריין ארום 35 טויזנט ווערטער, אזוי אז סטוטשקאוו'ס זאמלונג איז געווען היפש ביסל גרעסער. אבער עס האבן האט זיך ארויסגעוויזן אז עס זענען דא געוויסע פראבלעמען אין דעם קאמיטעט, און נאך דריי יאר איז סטוטשקאוו טאקע אוועק. איך האב געוואלט וויסן פארוואס איז ער אוועק, ווייל אזא מענטש וואס ארבעט כסדר וואלט ער אוודאי געקענט, אגב, איר דארפט מיך אפשטעלן ווען איך ווען איך דארף, איך האב ארום פופצן מינוט פון דעם פילם, און איז okay, האט נישט מורא, איז גוט, איז איז וואס זענען די סיבות? איך האב איך האב געפארשט אין דעם ארכיוו פונעם גרויסן ווערטערבוך, אין סטוטשקאוו'ס ארכיוו, אין וויינרייך'ס ארכיוו, און איך האב ארויסגעפונען עטליכע סיבות, און עס זעט אויס ווי עס איז געווען אזוי. איר ווייסט אלע אז די ווערטערבוך האט מען קיינמאל נישט פארענדיגט. מען האט געדרוקט פיר בענד ביז אין יאר 1980, און נאכדעם האט מען נישט געקענט פארענדיגען, מען האט אוועק גענומען דאס געלט, און עס איז א גאנצע מעשה. איך וויל נישט אריין קריכן אין דעם ווייל איך ווייס אליין נישט די אלע סיבות פארוואס דאס איז געשען. אבער אבער געוויסע זאכן האט מען געקענט זעהן שוין פון פון אנהייב. עס איז קלאר אז סטוטשקאוו און יודל מארק וואס איז געווען דער הויפט רעדאקטאר האבן געהאט האבן געהאט צוויי וויזיעס, זיי האבן נישט געהאט דעם זעלבן פלאן פארן ווערטערבוך. סטוטשקאוו'ס געדאנק איז געווען מען זאל נעמען זיין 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 אוצר קארטאטעק, מען זאל נעמען די 150 טויזנט ווערטער אדער וויפיל עס איז געווען, מען זאל צושטעלן די דעפיניציעס און אין פינף יאר זאל מען האבן א ווערטערבוך. מארק האט געהאט א גרעסערע וויזיע, ער האט געמיינט אז דאס 150 טויזנט איז נאר דער אנהייב, מען דארף נאך זאמלען טויזנטער נייע ווערטער פון פארשידענע דיאלעקטן, און ער האט געהאט זאמלערס איבערן גאנצן לאנד, שפעטער אין ישראל אויך צענדליגער זאמלערס, מענטשן וואס האבן דורכגעליינט די ליטעראטור און צוגעגעבן נאך ווערטער, און אזא ארבעט איז טאקע אנגעגאנגען צענדליגער יארן. איז דאס איז געווען איין אזא חילוקי דעות וועגן דעם פארנעם פונעם ווערטערבוך, סטוטשקאוו האט געוואלט א קליינעם גרויסן ווערטערבוך און מארק האט געוואלט א גרויסן גרויסן ווערטערבוך. א צווייטע פראבלעם איז געווען, עס איז געווען א פראבלעם מיטן געלט. עס פארשטייט זיך אז אין יענע יארן ווען מדינת ישראל האט נארוואס איז געגרינדעט געווארן און כ'ווייס אידן האבן די שארית הפליטה זענען אריבערגעקומען פון מזרח אייראפע, איז איז מען האט אמעריקאנע אידן האבן נישט זענען נישט געווען גרייט צו געבן אזויפיל געלט אויף אזא אזא מין אקאדעמישן פראיעקט ווען עס זענען דא אנדערע זאכן וואס האבן געברענט ממש איז ס'איז געווען די מעגליכקייט אנהייב פופציגער יארן פון באקומען געלט פון די דייטשן שלומים געלטער רעפאראציעס סטוטשקאוו איז געווען גרייט ער האט געמיינט אז אויב מען וויל עס טון דארף מען עס טון איצטער מען דארף נעמען דאס געלט אפילו אויב עס איז נישט אזוי שיין. מארק האט געמיינט פארקערט, מען טאר נישט אנרירן דאס געלט, און אזוי ווי מארק האט געוואונען אין דעם אין דעם ארגומענט, האט מען נישט גענומען דאס געלט און די ארבעט האט זיך פארשלעפט אפאר יאר. צו סוף, נאכדעם ווי סטוטשקאוו איז אוועק, האט מען יא גענומען דאס געלט סייווי, אבער דעמאלט איז שוין געווען צו שפעט. גוט. די דריטע סיבה פארוואס סטוטשקאוו איז אוועק פון דעם גרויסן ווערטערבוך, איז דאס וואס דאכט זיך עס איז געווען א פערזענליכער ענין, זיי זענען פשוט נישט געקענט, זיי האבן נישט געקענט גוט אויסקומען צווישן זיך. און איך האב געהערט, איך בין געפארן מיט א, שוין זעקס חדשים צוריק, מיט איציק און מיט יאנינע ווארבס און מיט נאך א נאך א מיידל, מיר זענען געפארן צו ירמי' העשעלעס, אן אלטן פאעט וואס וואוינט אין קווינס, הונדערט יאר אלט, אבער נאך ביי די קלארע געדאנקען, און עס האט זיך, סתם צופעליג האט זיך ארויסגעוויזן אז ער האט געהאלפן סטוטשקאוו מיטן אוצר, ער האט, ער איז געווען א קלעזמער אין דער אלטער היים, ער האט געהאלפן סטוטשקאוו זאמלען די קלעזמער לשון, און דערנאך האט ער געארבעט יארן לאנג אויפן ווערטערבוך, און ער האט געקענט די אלע מענטשן און געקענט די אלע מעשות. איז ער האט געזאגט אז דאס איז געווען אזא, עס איז געווען א פערזענליכע זאך, און סטוטשקאוו, אזוי ווי איר האט אפשר געהערט אויב איר האט געהערט די רעקארדירונגען פון אים, ער האט גערעדט א מין פארליטווישט פויליש אידיש, ס'איז געווען אזוי ווי א wannabe ליטוואק, אבער ער איז געווען א פוילישער. און ער האט געמאכט אמאל אזא קליינע טעות'ן וואס שטאמען פון דעם, אזעלכע, ס'הייסט אויף ענגליש א hyper correction, אזוי אנשטאט ווי זאגן איך האב געפונען, ווייל ער זאגט איך האב געפינען האט ער עס געמאכט, האט ער אויך געמאכט איך וועל געפונען, אזעלכע זאכן. איז מען האט אים געקענט אויסבעסערן אויף אן איידעלן אופן, אבער מארק האט אים אויסגעבעסערט אויף א נישט גענוג דעליקאטן אופן, סטוטשקאוו האט זיך באליידיגט און ער איז אוועק. און דאס איז די מעשה פון סטוטשקאוו און דעם גרויסן ווערטערבוך. עס איז עס איז טאקע געווען א גרויסע נו, עס איז געווען עס איז געווען א גרויסע פערזענליכע ווייטאג פאר אים. איך האב געפונען א בריוו פון פון מאקס וויינרייך, און נישט פון, א בריוו צו מאקס וויינרייך וואו ער דערציילט וועגן דעם. איך וועל עס אייך פארליינען, עס איז אינטערעסאנט. דאס איז דאס האט ער געשריבן אין 1960. בערך מיט 5 יאר צוריק האב איך זיך געשיידט מיטן ווערטערבוך, און געשיידט זיך מחמת אונס, צוליבן געזונט. איך האב זיך אנגעגעסן מיט אזויפיל עגמת נפש, אז איך בין געווען אויפן שוועל פון א נערוועזן צוזאמענברוך. נו, האב איך זיי איבערגעלאזט מיין קארטאטעק, אויף וועלכע איך האב געארבעט 5 יאר צייט, מיינע 40 ביכער רשימות, אויף וועלכע איך האב געארבעט 2 יאר צייט, און זיך געראטעוועט מיטן לעבן. מיין גייסטיגער צושטאנד איז צו יענער צייט געווען אזעלכער, אז איך האב געמוזט געפינען עפעס אן ארבעט וואס זאל מיך אינגאנצן פארכאפן און מיך מאכן פארגעסן אין אלץ וואס האט א שייכות צום ווערטערבוך. און ממש א ווילדער געדאנק איז מיר אריינגעקומען אין קאפ. מיט וואס, פארוואס נישט פארגעסן א וויילע אין אידיש און זיך נעמען צו העברעאיש? פארוואס נישט אויסנוצן די ערפארונג וואס איך האב געהאט מיטן אוצר אידיש און שאפן אן אוצר העברעאיש? און אזוי האט ער טאקע געטאן, במשך פון אפאר יאר נאכדעם ווי ער האט זיך פענסיאנירט האט ער געשאפן א גאנצן אוצר, אוצר השפה העברית, וואס איז אפילו גרעסער ווי די זיין אידישן אוצר. ער האט נישט דערלעבט צו זען אז עס זאל ארויסקומען, אבער ער האט פאקטיש כמעט פארענדיגט די גאנצע ארבעט. איז איז דאס זענען אזוי ווי צוויי לעבנס ארבעטן וואס ער האט געטון אין איין לעבן. און דאס האט ער געטון ווייל ער האט זיך נישט פארנומען מיטן גרויסן ווערטערבוך פון די אידישע שפראך. איז איז ער האט אוודאי באדויערט וואס ער האט נישט האט נישט זוכה געווען צו צו דערלעבן צו זען זיינע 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 זיין העברעאישן אוצר, און מיר דארפן באדויערן וואס ער האט נישט ווייטער געארבעט אין דער אידישער לעקסיקאגראפיע און און אריינגעלייגט זיינע כוחות אין דעם גרויסן אידישן ווערטערבוך, ווייל איך ווייס, דאס איז מיין געפיל, אז אויב ער וואלט טאקע געבליבן מיט מיטן פראיעקט וואלט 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 ער געקענט עפעס עפעס ממשות'דיגס אויפטון. אבער וואס קען מען טון? איז דערביי וויל איך נישט זאגן, איך וויל נישט באשולדיגן קיינעם נישט, איך האב נעכטן גערעדט מיט מוני מארק, דער זון פון יודל מארק, וואס איז 90 יאר אלט, ביז 120, און איך מיין אז יודל מארק'ס פלאן וואלט אויך געקענט מקוים ווערן אזוי ווי ער האט עס פלאנירט, נאר איז איך האב געפונען, איך וויל פארענדיגן מיט איין ציטאט פון נתן זיסקינד, וואס איז געווען וואס האט א מיטארבעטער אינעם ווערטערבוך, פראפעסאר אין סיטי קאלעדזש. ער האט ארויסגעגעבן דעם פערטן באנד פונעם גרויסן ווערטערבוך נאכדעם ווי יודל מארק איז געשטארבן, האט ער געשריבן צו סטוטשקאווען אין 1960, איך האלט אפילו אז עס איז אן אומגליק וואס איר זענט אוועק פונעם ווערטערבוך, בעסער געזאגט, זענט אוועק געשטויסן געווארן פון אים, ווייל מיט אייער מעטאדיק וואלטן מיר שוין לאנג געווען געהאט דעם ווערטערבוך א פארטיגן. איז דאס איז מיט 50, 51 יאר צוריק. גוט. איז איצטער האב איך אייך דערציילט אביסל וועגן א מענטש, וועל איך אייך ווייזן מיינע אויסצוגן, אה, איך קען נאך ווייזן אפאר בילדער. דאס זענען, דאס זענען די קארטלעך, איך האב אייך געליינט סטוטשקאוו'ס בריוו וואו ער זאגט אז ער האט איבערגעלאזט זיין גאנצע קארטאטעק פארן גרויסן ווערטערבוך. דאס איז איין קעסטל מיט קארטלעך אינעם ארכיוו פונעם גרויסן ווערטערבוך אין ייווא. מען קען דערקענען סטוטשקאוו'ס קארטלעך ווייל זיי האבן אזא נומער, און דער נומער איז דער זעלבער נומער ווי, דאס איז די נומער פון דער גרופע אין סטוטשקאוו'ס אוצר צו וועלכן דער ווארט אדער אויסדרוק געהערט. איז מען קען געפינען אלע זיינע קארטלעך זענען נאך דא, און זיי ליגן באגראבן, קיינער האט זיי נישט אנגערירט זינט 20 יאר. אין ייווא, אינעם ניט ארגאניזירטן ארכיוו זאמלונג פון דעם גרויסן ווערטערבוך. קיינער האט עס נאך נישט קאטאלאגירט, איך טראכט אפשר וועל איך עס טון, איך ווייס נישט. גוט, איז איצטער. וועל איך אייך ווייזן אפאר אויסצוגן פונעם פילם, ארום 15 מינוט. ווי געזאגט איז עס אנדערטהאלבן שעה. מיין געדאנק פארן פילם איז געווען, נו, עס איז דריי טיילן. איין טייל איז איז אזא מין, איז באזירט אויף סטוטשקאוו'ס אייגענע סקריפטן, וואס מיר האבן געשפילט, איך, מרים חיה, דוד מאנדלבאום, שיין בעיקער, מיר האבן צוזאמען געשפילט, און אזוי געמאכט א ראדיא פראגראם. דער צווייטער טייל איז א מין ביאגראפיע פון סטוטשקאוו, וואס איז אינעם סטיל פון סטוטשקאוו'ס אייגענע מעלאדראמעס. און דער דריטער טייל פונעם פילם איז א מין פאנטאזיע וואס שטעלט זיך פאר ווי אזוי שטעלט זיך פאר סטוטשקאוו ווי א מענטש, אבער אויף אן אנדער מין פאסט-מאדערנעם פאנטאסטישן אופן. איז איך וועל אנהייבן מיט דעם מיט דעם ערשטן אויסצוג, און צום באדויערן האבן מיר נישט, דער קלאנג איז נישט אזוי שטארק אויף דעם אפאראט, אבער איך מיין אז איר וועט קענען הערן. און ווער קען נישט הערן קען ליינען אויף ענגליש אויפן עקראן. איז דאס איז דאס איז דער אנהייב פונעם ביאגראפישן טייל, פונעם צווייטן טייל. Okay, דאס איז דער סוף אויף היינט. אויב איר האט פראגעס, איך ווייס נישט צו עס איז דא צייט אויף פראגעס. אינטערעסאנט, ווער האט עס אויפגעשטעלט אזוי דעם פילם די אלע טיילן? איך האב עס געמאכט. ביטע? איך האב עס געמאכט. אה, דו אליין? אה, זייער זייער פיין. היינט קען מען. זייער אינטערעסאנט. א דאנק. You have a question? יא, צוויי פראגן. דו האסט געזאגט אז ס'איז געווען א גרויסע טומל ווען די אוצר איז ארויס. ער האט געזאגט. צו ער האט געזאגט. איז עס געווען א גוטע טומל צו א שלעכטע טומל? א גוטע טומל. ווייל ער איז נישט געווען קיין געבילדעטער מענטש, דערפאר לינגוויסטיק. ווען מען וואלט האבן אזא מענטש וואס וואלט עס צונויפגעשטעלט היינט, ס'וואלט נישט געווען אזא גוטע טומל, מיין איך. יא, אבער נו, יידישיסטן האבן דעמאלט געהאט נידעריגערע סטאנדארטן, איך מיין. אבער זיין ווערק איז נישט געווען אזוי נידעריג. ניין, נו, ווייל וויינרייך האט אים געהאלפן, נו, ער איז געווען א גרויסער קענער. עס איז געווען, עס איז דא איין רעצענזיע וואס איך האב געליינט וואס איז א נעגאטיווע רעצענזיע, דאכט זיך די איינציגע נעגאטיווע רעצענזיע פון חיים גינינגער אין אין ייווא בלאט דאכט זיך. ער האט געפונען אלע טעות'ן און בנימין שעכטער האט חיים גינינגער'ס עקזעמפלאר פון פונעם אוצר וואו ער האט געשריבען מיט אסאך אויסרוף צייכענס און ער איז ער איז נישט געווען צופרידן ער האט געפונען אסאך טעותים אבער דאס איז געווען חיים גינינגער וואס האט געהאט זייער א שארף אויג און זייער זייער הויכע סטאנדארטן און יא ער האט געזאגט אז עס וואלט געדארפט זיין בעסער און גרעסער און אבער אבער אחוץ חיים גינינגער האבן זענען אלע געווען צופרידן מיט אלעם. און דא דארף מען ארייננעמען דא דארף מען ארייננעמען אין קאנטעקסט אז גינינגער האט נאר האט זייער ווייניג געשריבן און נאר רעצענזירט די סאמע בעסטע זאכן און נאר געשריבן וועגן די סאמע בעסטע זאכן נעגאטיווע זאכן למשל ער האט אויך רעצענזירט זייער קריטיש קאלעדזש אידיש. לייזער, יא. ער האט געקענט ענגליש? יא אוודאי. ער האט גע. ער האט נישט קיין ענגעליש נאר ענגליש. אה. נו, ער האט געשריבען, ער האט געשריבען אויף ענגליש אויך. מען האט געוויסע סצענעס וואס זענען, ס'איז זייער אינטערעסאנט צו לערנען זיינע סקריפטען ווייל אמאל האט ער גאנצע זייטען געשריבען אויף ענגליש מיט אידישע אותיות. יא, עס איז סתם טשיקאווע. אבער מען זעט אז ער האט אסאך, ער האט אמאל טעות'ן, ער נוצט עפעס. איך ווייס ס'איז א אידישע סינטאקס, אבער ער האט געקענט ענגליש ווער האט אים איבערגעטייטשט אויף ענגליש? ס'איז געווען א professional איבערטייטשער אדער? זאל איבערטייטשן וואס? פון זיין שרייבן into English. ניין, נישט געווען. נישט געווען. ער האט עס אליין געטון. יא יא. ער האט אליין געטון. אויך זיין אידיש איז נישט טיפיש ווארשעווער, איך בין א ווארשעווער, אסאך אסאך אידישע ווערטער האט מען איבערגעטוישט דא פון אמת'ן זשארגאן פון די ווארשעווער אידן אין וואדסקי, ווייל איך קען אידיש פון ווארשע, אין וואדיסק ווען מ'האט געזאגט יאך מאך. יא יא, ער האט נישט גערעדט אזוי. ער קען דאס נישט. ער וואלט, ער האט מסתמא גערעדט אזוי יונגערהייט, אבער אז אז מ'האט געשפילט אויף די בינע האט מען נישט געקענט רעדן אזוי ווי דאס פאלק רעדט. האט זיך געדארפט אויספיינען. נאך איין נאך איין פראגע. מרים? וואס זענען דיינע ווייטערדיגע פלענער מיט די פילם? וואס וועסטו טון? אה, מיין ווייטערדיגער פלאן מיטן פילם איז. Okay, ס'איז דא נאך איין סצענע וואס איך האב נישט פארענדיגט, און איך דארף איבער, איך האב פילמירט איין סצענע מיט שיין בעיקער, אבער ער איז נישט געווען צופרידן ווייל ער האט נישט געהאט צייט, ער האט נישט געהאט צייט צו זיך צו לערנען די ווערטער פון אויסנווייניג, האט ער געטאן אלצדינג אזוי קוקנדיג, איז ער ער איז נישט צופרידן מיט דעם און ער וויל עס פילמירן נאכאמאל. איך האב א פראגע. יא. וואס וועט דא פארענדיגן? אוי, דאס איז די, דאס איז, דאס איז די פרעמיערע. איך ווייס נישט וואס נאך מען, איך וואלט געוואלט, עס וואלט געווען אוודאי געווען שיין צו מאכן, איך ווייס, זייער א שיינע פראפעסיאנעלע ארבעט, אבער איך האב נישט גענוג צייט און און עס איז. פינאנצן. יא, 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 איך מיין, וואלט געקענט מאכן אן אמת'ן דאקומענטאר וועגן אים, אבער העניך סאפאזשניק האט שוין געמאכט עפעס וואס איז נישט שלעכט, ס'איז שיין געמאכט, און יא, דערווייל בין איך צופרידן וואס איך האב עס געמאכט.